serwiskochamrawy.pl. Kolejny znany mieszkaniec Rawy Mazowieckiej przeczyta Państwu fragment swojej ulubionej książki. Tym razem starosta rawski Józef Matysiak czyta fragment Pana Tadeusza. Na 3 maja i w związku ze świętem bardzo stosownym fragmentem jest koncert Jankiela z Pana Tadeusza. Było cymbalistów wielu, ale żaden nie śmiał zagrać przy Jankielu. Jankiel przez całą zimę nie wiedzieć, gdzie bawił, teraz się nagle z głównym sztabem wojska zjawił. Wiedzą wszyscy, że mu nikt na tym instrumencie nie wyrówna w biegłości, w guście i w talencie. Proszą, żeby zagrał, podają cymbały. Żyd zbrania się, powiada, że ręce zgrubiały, odwyk od grania, nie śmie i panów się wstydzi. Kłaniając się umyka. Gdy to Zosia widzi, podbiega i na białej podaje mu dłoni drążki, którymi zwykle mistrz we struny dzwoni. Drugą rączkę po siwej brodzie starca głaska i dygając, Jankielu mówi, jeśli łaska, wszak to me zaręczyny. Zagrajże, Jankielu, wszak nieraz przyrzekłeś grać na mym weselu. Jankiel niezmiernie Zosię lubił, kiwnął brodą, na znak, że nie odmawia, więc go w środek wiodą, podają krzesło, usiadł, cymbały przynoszą. Kładą mu na kolanach, on patrzy z rozkoszą i z dumą, jak weteran w służbę powołany, gdy wnuki ciężki jego miecz ciągną ze ściany. Dziad się śmieje, choć miecza dawno nie miał w dłoni, lecz uczuł, że dłoń jeszcze nie zawiedzie broni. Tymczasem dwaj uczniowie przy cymbałach klęczą, stroją na nowo struny i próbując brzęczą. Jankiel z przymrożonymi na poły oczyma, milczy i nieruchome drążki w palcach trzyma. Spuścił je, zrazu bijąc taktem triumfalnym, potem gęściej siek struny jak deszczem nawalnym. Dziwią się wszyscy, lecz to była tylko próba, bo wnet przerwał i w górę podniósł drążki oba. Znowu gra. Już drżą drążki tak lekkimi ruchy, jakby gdyby zadzwoniło w strunę skrzydło muchy, wydając ciche, ledwie słyszalne brzęczenia. Mistrz zawsze patrzył w niebo, czekając natchnienia, spojrzał z góry, instrument dumnym okiem zmierzył, wzniósł ręce, spuścił razem dwa drążki uderzył. Zdumieli się słuchacze. Razem ze strun wiela buchnął dźwięk, jakby cała janczarska kapela ozwała się dzwonkami, z zelami, z bębenkami. Brzmi polonez 3 maja. Skoczne dźwięki radością oddychają, radością słuch poją. Dziewki chcą tańczyć, chłopcy w miejscu nie dostoją, lecz starców myśl z dźwiękiem w przeszłość już uniosły. W owe lata szczęśliwe, gdy senat i posły po dniu 3 maja w ratuszowej sali zgodzonego z narodem króla fetowali. Gdy przy tańcu śpiewano, wiwat król kochany, wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany.